Jalan jauah lah. Ki litak. Makan paduan ni, Bang. Indak ado tulis tamu ko. Utang ni dapek Yuda tu doh. Dapek utang nak baa doh. Dari di ujuang tu nyo ah. Dapek ah, es tabu dakek tu nyo. Dia letak kaki ko. Bialah, bialah pai ni. Karamban ni nyo. Eh, litak jalan ni. Kan rencana ka bali es tabu ah. Oh, enak, tapikia den. Bisa kayamban dia. Jamban banyak lah, minum ndak ado doh. Pernah tu kuniang samo tabu. Eh, pisang ko lai. Weh, jan lari ko. Woi! Ang ka jamban den! Baa ka jamban den? Tunggu den di ateh tu! Eh, kurang aja ang! Apo ka jamban den? Di manga den bawah tu? Yo, si caliak lah ka jamban tu, den bawah lah pambarak den dah. Ado mah tahu. Eh, pati ka jamban ambo den lai. Sampai asin ya, barang. Benda air tabu aja. Air tabu, ah, tabu, dang. Ah, ini, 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 ya. Warna ni samo kuniang, dang. Raso beda. Ah, mati raso, mah. Eh, eh. Ayam apa, dang? Minum, ah. Tak ada kita tampek lain, dang, ayam apa, dang? Bang. Muncul. Kita ajak dia bermain tu. Woi. Mang. Ang. Eh. Ado-ado main ang ah. Malak ah. Lah, kamang ajak den. Jon tu ah. Lah, ang main ang ado-ado. Ang elok-elok ang barang ang, tantak ang ko. Den ndak ka apo ang doh. Elok ang. Woi. Woi, wagak ang nak. Mang ajak den ko. Deh. Woi, elok Honda tu ah. Ah, barang yang mah. Kama ajak den. Iya. Ah, tetele yang. Eh, tabu ado tu ah? Lagi ado tabu di ma, ai lai. Patut tu, Bang, tabu tu yang badan ni, Bang. Pi tabu ciang mah, paik-paik asam so. Tapi paik-paik mani, paik-paik mani, paik mani ah, dang. Galak ang lai. Kau badoa lai kau. Pian yo tabu li lah, nunggu siko. Ndak ado pitih ang doh, ang. Iyo, tabu den ndak ado pitih, ndak ado malian ang mah. Oh, doa lai kau. Serang ang majak den mah. Mah. Iyolah. Elok-elok tinggi ya. Iyo, jatuah ko ah. Iyo. Jatuah pacah baluang. Barambin ang ka bawah tu ko. Deh. Kama ko? Wah. Kama-kama ajak den. Yo, iriang se lah den. Yo, den iriang ka kama ko ah. Aia se sabalik yo. Sabalik. Sorry ma den ko. Pan, pan, pan. Ah. Ko guno dang. Atau den. Bang ajak den siko, ko ndak tantu guno dang doh. Aden ni sekolah lulus den doh. Ko guno dang. Itu ko untuak pengolahan cirik kambiang, barang. Gilo angko. Yang tu tak pintu aia dah, ah. Eh, ko itam-itam cirik kambiang, mah. Toli tu, ah. Ang tadi nak tantu, ang doang sok tahu lo. Eh, tantu dah sok tahu ni. Eh, tu duduak se sikok lai. Ndak ado. Lah. Tinggi dang panah. Padang. Ha. Iyo, mah. Jatuah ko patah juo awak deh ko mapan. Ado patah. Ma ado patah tu tajun ang. Galak ang. Pi sero duduak siko dak? Angin ne sero lo dang. Itulah. Itu lamak cari lah. Ah, cito ang. Lah makan ang ni. Aden alun makan le doh. Lah makan rumah aden nangko dah. Ni dah sambang tu. Tadi saketek ah. Saketek nyo. Tu ang beko ba? Ah, den dak usah makan lai, den bisa makan rumah urang ko ah. Ah, elok nang mah. Itu elok nyo. Tu ang lapa demi den. Iyo. Dek, terharu lo den lah. Ah, iyo. Eh. Jadi dah lah buat ah. Ancang buat panciang di ledak. Panciang nak di rumah lo. Ah, buliah kecek-kecek urang mah. Ah, awak pai manciang. Di ma manciang ang? Di ujuang tanah je. Tanah. Yo. Ko tampek ko. Ko ujuang tanah, Madang. Oh, ujuang tanah ko. Iyo. Tampek ma ko? Ujuang tanah ko, Madang. Tanyolah ka urang-urang siko ko ah. Ndak bosan ang? Ndak. Ni bosan siko dang. Lagi nyak dang, masuk-masuk ka iduang den ah. Pak ujuang tu dang. Eh. Aku yo dang, lai-lai dang. Ujuang. Apo den pai lah. Yo, pai lah, eh. Bang, ado tampek duduak ang ajak den mah. Ujuang santa lah bosan, ujuang santa lah bosan nyo. Iko namo ujuang tanah tu yo. Woi, Pan. Nak kau langkek dari siko. Pelan tunggu juang kang ah. Lamo-lamo siko ang. Yo, sabar tu. Tunggu se den ujuang tu lah. Lah. Lah, pi makan lemang. Tunggulah lu, sabarlah lu. Aden paralu dah. Pi ang ajak den makan rumah ang, diang kini paralu lai. Yo, sabarlah lu. Tu ka ma lai? Ujuang tu ah. Eh. Sudah. Makan beko ah. Yo, yo. Eh, kama ko, Pan. Pai se lah. Pai-pai den lah litak lah. Litak lo ko mah. Pi ang ajak den makan rumah ang deh. Ujuang tu ah. Ujuang, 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 den lapa dang gua. Eh. Litak den pada. Ah, litak, litak den, litak lo madang. Yang tadi yang kecang makan rumah ang. Tunggu lu, ado ide. Yo, ide ang. Tunggu sakali deh. Nunggu taruih den ang suruah mah. Eh. Iko ang indak mah, puan den maniayo den ang ko mah. Deh, talitak deh pala. Sudah lah. Tak tadi nah. Awi nah. Nah, tu bah. Ambiak se karambia den nah. Ado nan suruah ambiak karambia? Iyo, den litak. Tu litak san calian den, ndak pandai manjahit karambia dang. Ambiaklah. Ambiaklah, cak den. Ambiaklah, dang. Ndak pandai manjahit tu. Ndak pandai manjahit, dang. Eh. Ah, tu ah, makasih ang bao den ka siko ko, den lah lapa-lapa. Den mancari ujuang tanah. Iyo kan ko ujuang tanah namo ko, dang. Ujuang eh, ujuang eh. Oh, ujuangnyo nan ang cari. Iyo. Diang pagilo den jak tadi ko. Eh, kato kang, Bak. Jan pagilo ang. Pagilo ang den kan. Oh. Pagilo ang den kan, yo. Kini ang cari ujuang dak? Iyo. Auih ang dak? Ah, den agiah ang ujuang yang bisa kalua aia. Kalua aia. Ah, duduak ang siko yo. Jadi. Nah, ko ujuang ko. Tarimo se lah. Bia cari ujuang, eh. Iyo, ko ujuang. Deh, bande. Deh. Basai nah. Lah. Den pai lai. Pai lah, le. Ujuang agiah ka den ko. Mani doh. Ujuang agiah ka den ko. Ah. Woi, kurang aja deh, Mak. Action. Woi, Adang. Bara tadi? Action. Mandi dah, Wak. Di ujuang aia agiah den ko.